saɣisiri dɔhina. Alacha o, wo, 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 wo. Di tu ni saɣisiri dɔhina. Yɛn pirila sarigira zuɣu. Ka ŋun ti beni ka yi lan kani. Dagbandoo, alacha o. Dagbandoo, Dagbandoo, di tu na saɣisiri dɔhina. Sadi pani lala o ni ti beni ka lan kani. Alacha o. Ah, paɣaba ti tumma tuma la bɔjuma chibiya. Gafara ya baba. Eh, wai garma. To. Amara. Wai. Na. Na, wannan Na. Na. Tubira. Alaafee kam kama. To. Eh. Yan kana ka ti de. Ti yuli biɛhigu maa zuɣu nya. Eh. To tahima na bala. To. Kpari wali yɛlima ka di ŋmani dini di ŋmani dini yɛli pali di ŋmani dini N bi nya m-bɔhi m-piri ba azuma. Nachi sariŋ o maŋ puli m-mɔŋ noli ka kana ni o ti bɔɣi nyina a kali ka yi yɛl o din be shɛli. Yɛli pali ka yi yɛl o yɛli muni piri ba azuma. Ka di ŋmani bo di chɛ n bɔra tibi yɛli ma di yɛlimaŋli wa Kurisa tila n-nyɛ ninvuɣ piɛlli ŋɔ ka bini ŋɔ beni ka firila nyo ka saafi ŋɔ ka dundoli ŋɔ kparigi zaŋ ti o ka bɔni lee tahi nimmɔhi ŋɔ na ka nimmɔhi ŋɔ ti bili ʒiya n-zaɣisi ni a bi miligira ya ka di yina dini n-kpari yɛlli ŋɔ. Buɣuma n je pipirigi zuri chɛli maŋmaŋ yɛla ka yɛrila bidibbi ŋɔ yɛla. Din leei yɛli gari ŋɔ n kana ti fa vuhim ka leegi yɛli gɔhi n bɛ sochira zuɣu duli ŋɔ. N ku yɛli ni n baŋya ka lahi zaŋ ti bini ŋɔ n ku lahi yɛli ni ni yɛli shɛm ŋɔ yɛlimaŋli n nyɛli ka zaŋ ti o n ma yɛli ma yɛlimaŋli ka o di wum o naan ti paɣi chibo yi ka buɣum ŋɔ o ni neen ʒiya pasi ka buɣum ŋɔ ka dundoli yoogi ka o paɣi o yi baŋ bini ŋɔ ka o yi ku zaɣisi ni o ku baŋli Ka nyaai kuɣuli ka nyaai kuɣuli ka nimmɔhi gaba a yi baŋ ni yɛli shɛm ŋɔ n nyaai kuɣuli nyɛ nimmɔhi a yi baŋ ka nimmɔhi ŋɔ lee chɛ n baɣa bihi maa ni doya shɛm m-bɔŋɔ naa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa nyo furila ʒiya dunia nyaaŋa zuɣu ka sokam yuuna ka paɣira. Ka ninsabisi ŋɔ di kaai ti pa, a di baŋ bantab piɛlli ŋɔ la, ni a di baŋ yɛli pali, ni a di lahi ŋmanila firili ŋɔ n-ne ka sokam dola, ka a bi baŋ bantab ŋɔ. Ka dini n-lee yɛli kparibu ŋɔ n-kpara n-lu a lɔɣi ka nimmɔhi ŋɔ niŋ a. Din nyɛ garigu ŋɔ gara ŋɔ, a kuɣili, a baɣa kuɣili m-bɔŋɔ n-gbubi chani n-gbubi nimmɔhi ŋɔ. To naa di baŋ, naa di tali nyɛla ŋun yɛhi pihiri dira ka nimmɔhi ŋɔ viɛli ka nyɛvili ti ŋmani kurigu ka a ʒini tabili ka niŋ faa. Naa mi yi bi baŋ, naa ti dorila sochiri shɛli a di bi nya din lu kpe ŋɔ na. Naa ti dorila sochira ka sochira maa ti zaŋ a birigi. N nyɛ shɛm m-bala. Kurigu. Buɣima. Wula ka yɛn niŋ baŋ ban tabigu maa yuli? Ban tabigu maa la maa, ya wula ka yɛn niŋ baŋ o? Ŋun ka din ka n bɔhi ŋɔ, man pun bɔhi ti a ka nya a kuɣili. Di wa ni soli ka lala niri maa daa doli. Yɛli ŋuni ka a yɛli maa, bɛ mi di gbunni. O yɛliya, m baɣiri yɛliya, a daa zu sana, a yɛn ka o mi daa kpɛna ka a zu o. Din wa ni zuri n-daa nyɛ li, to din buhi ni zuri maa, di yi pa o yila puu polo kpɛrina na kamani nir ni yi maani bara la, din ŋmani kuɣu baɣiri ŋɔ ni yɛli ma shɛm m-bala. Ya nyini mi, luŋbili luŋ kumsi, o kahimbu n-wuhira. Ka daa zu dee. Ni bɔri shɛli to nyindi yin to naan di suhugu ma naan naan ŋabdi bɔɣili naan yindi naan labisi din gari lana naan di suhugu naan tahi din gari lana ala la ilaha illallahu Allah Allah Alijanna din nyɛla sokam zaaha ni bɔri shɛli, to nyin dee yi baŋ ni a bɔri li yihimila biɛla. Ala laa ilaha illallahu ka a yihi biɛla. Alijanna din nyɛla sokam zaaha ni bɔri shɛli. Almajiri. Naam, naam. Salamu alaikum. Naawuni mali a bukaata o ni tahima tooni ka n ku chɛ ka yi beni ka jim ka tim ti ban ka ŋɔ maa ni o naan chɛ ka n deei suhigu ka n ku chɛ ya tooni ka n deei suhigu Naawuni niŋ a dibɔɣili o ni a na mahima di alibarika o ni di ti da Alkur'aan ŋɔ di alibarika o ni kpiɔŋ lan di alibarika Naawuni ku chɛ ka yi beni ka jim ka tim ti Naawuni deei suhigu Naawuni deei suhigu La ilaha illallahu Allah Allah. N ku tub ka nir yɛn mali sara ŋuna. A yi ku ʒiya saɣi nir ka yɛn mali sara ŋuna, a maanila sara maa ka di tumsa domi malibu maa yaɣiya. Ka ŋun lee ku ŋun lee ku n kpalaŋ maa kpe? Ŋun lee ku n kpalaŋ maa? Ŋun n ku n kpalaŋ maa yee ŋun n ku n kpalaŋ maa? Yuma n kpalaŋ ŋɔ ka n gili ŋɔ ha zaa. N gili di chaŋ gbunni yabolo ka n gili laɣila n kuma kpalaŋ maa. Ŋun daa tum ma tuni ŋɔ ŋun tum ma tuun ŋɔ ka naɣila ʒiri Naawuni ti taŋ ŋɔ pa lihi ti ŋun nam sagbana dibayopɔin tiŋ maa dibayopɔin ŋɔ. Ŋun ninvuɣ so ŋun je ni zaŋ n kpuɣi n kpalaŋ ŋmaa ŋɔ yuun gbaliŋ chiri gbaliŋ. Naawuni chɛ ka o nia kam o ni ti suhi suhu shɛli kam o ni ti suhi ka di mali o bukaata n Duuma naan chɛ ka o bi baŋ li. Din mi ti yɛn saɣim o bukaata naan chɛ ka o zari ni kiŋkiŋkiŋkiŋ ka di luhi o tam kam ka naɣila ʒiri. Din ti ku yɛn mali o bukaata Naawuni ni chɛ ka o baŋ li. Din mi ti yɛn saɣim o bukaata n kpalaŋ maa ka bɛ kpuɣi chɛ. Ŋun mi kpuɣi kpalaŋ maa maa mini ŋun yɛn ka bia ŋɔ hali chɛ o maa. M mini o zaŋ zani Naawuni tooni. Bukaata kam ka o yɛn mali ka di nyɛ so ŋun ni mali mali o Naawuni ni chɛ ka o di baŋ li. Paɣa kulima din nyɛ dooshee. Kana yi sa kana n sa nyɛli bɛ o. N a sa nyɛli n sa yi polo. O chɛ niŋ wahala niŋ wahala. Birikini bi diri vi n birikini yim bɔŋɔ maa. Birikini zaa ku di vi. Sanda alaafee ka n booni a maa. Bari maa ŋmaa koligu maa gaa. Bari maa gaa? Bari maa n-bo m-bala. Bari maa so ŋun kpe yili ŋɔ na. Bari maa so kpɛna yili ŋɔ. Bari maa so kpɛna yili ŋɔ yi. Ka man be man do kpɛŋ ŋɔ ka ti dam di ti kuhira, ka man yi ka ti nyɛla ŋuna. Ka n bɔhi koli ni o koligu ka o zaŋ n sɔŋ ka ka bi kpuɣi koligu maa. Ka ya yɛn bɔha, Di be a sani, nyin zaŋ li ti ma ka n labisi li ti o, birichini bi tum ni a tumdi shɛm maa. Sarichɛ maa wula ka yɛn bo man bɔ a yiri bari maa bini. Hei sanda! Hei sanda! Bɔ a yiri bari maa bini. Yɛn yɛmaŋli o. Yɛmaŋli. Kurigu. Yɛtɔɣa maa n teeri. N teegi a ni yɛli shɛli maa. Yɛlimaŋli mi n-yɛli, ka pumpɔŋɔ wula ka n yɛn gbaai? Kɔligu bi bɔhira ni ka wula ka o yɛn gbaai? Dama ai zɔri hal kpari yɛri n nya ka mi ba yili ku do a kpinkina na a dili kurugu to a mi yi di baŋ a di lan pihimi a di bi lan bomi to to di mi di nyami to shee a bo kpɛm ŋɔ shee lala bari a ni daa zu so to ba kuri maa wali ni yɛligu pam bɛ o noli ni ka ŋɔya ba saha ŋɔ yɛtɔɣa n nyɛli wula ka n yɛn gbaai Man ka yɛligu a yi nyɛya a furila maa nyo n ʒiya ka n yɛli yɛli ka di yɛla yaa ni ka dundoli ŋɔ di kpariga lala yɛli din kpariga ni ka a di yi nimmɔɣu ŋɔ ni a ba kuɣuli n bɔŋɔ Ni niriba maa, ninvuɣ piɛlli maa, ŋuni m-bɔŋɔ. A baŋya ni ka a di sa ti gbibi vuhim ka di m-pali puli, a mi laɣ paɣili o yaa puli maa ni to di zuɣu. Cham ti bo, cham ti bo piɛɣu, piɛɣu maa n-zaŋ o chaŋ ti tuɣili, piɛlaa n-zaŋ chaŋ ti tuɣili barimaasi ka bɛ zami. Ka tiŋ maa kpambaliba noli woli taba, ka bɛ zaŋ nam maa ti a. Ka di yi pa lala, a ni ti mi nam ŋɔ ka di ti paai nam. Tuɣili m-barimaasi. Ka wula ka yɛn niŋ tuɣili ba maa? Gbubi baɣiri. Baɣa yi buɣa, a gba buɣirila a maŋa. Ihin! Sapashin de, sapashin dawuli, wa kira kira, wa kira kira, ŋun gbilisi tibili ŋuni m-baŋdi yɛlli. A baŋ li la bɛ o? Din yɛra ni yɛra maa, a lan bola piɛɣu n-vo mia ŋɔ. Mia ka bɛ zaŋdi tuɣiliri barimaasi. Vo mia maa ti ti barimaan yino, ka darigi mia ŋɔ ka di paai yino. Bɛ zaa lan yuli n-yɛli ni bari su buni. Di saha bɛ tuɣili ba ka bɛ zabi ka nam maa labina. Ka di yi pa lala ka a niŋ, a ni kɔŋ a ba yili Kurugu. M-buɣi a nuu. Kurugu. Di naam maa. Ba yili ŋɔ mi zuɣu kai! Hal di zali n-kɔhi n yili ni kɔhi. Lɛbigima ka a mi nya. To. Man ʒini deei. To. Man ʒini buɣi baɣiri deei bini ŋɔ. Wumiya. Di zuɣu kpaŋa maa wumiya mi o. To. Ka chɛ a di kuli bi niŋ zuɣusuŋ a ni paai ma zuɣu, a ba yili ŋɔ gba a naan ku nya li. Aburabi ye balima ye, n dabuɣiri ye balima ye, gɛrɛn gɛrɛn gɛrɛn. Abulabi bila min dabiya, a balima ye ka tarimbiya. Dɛngɛrɛngɛ dɛngɛrɛngɛ dɛngɛn. Doobiya. Ee mali dɛngɛrɛngɛ dɛngɛrɛngɛ dɛngɛrɛngɛ. Kambiri maa dabiya balima ye. Ee chɛli lala chɛli lala. Kawula. Na na ti bira bira na. Kawula. Wai lama n ku baya. Ni bia. Ee ka yaɣa de a daŋ yibu n de n yina la. Di boli a shee ka Naawuni di chaɣ nia maa n-chaŋ ti ŋmɛla ŋmani. Baɣa yɛn ka yi maa ti doli. Mali ʒini. Na so kani so kani. O ti ya ŋɔ dikpuna zaa nyihiri. Din wubi yi dee ku chɛli ka wum. N chaŋmi yaa n-ti buɣi baɣa ka baɣa maa yɛli ma o yɛli ma yɛtɔɣa pam hal ni daa tum tuun shɛŋa ka tam di yɛla o yɛli ma mi ni di zaa n-gbubi ma maa ka lee yɛli ma yaa ni m ba yili maa ni n yi bɔri ni m paai li ni man tuɣili m barimaasi ka m bɔh o ya wula ni n dam piɛɣu N laɣim piɛɣu maa mali barimaasi ayi sala ka bɛ za piɛɣu maa zuɣu. Ni ka kpambaliba maa zabi ka m paai m ba yili. A ni laɣi shɛra maa, di suhili. A yi suhili a ku paagi a ba yili di. Ni yɛn yɛli a shɛm yaa, zaŋ suhigu maa ti ma ka n zaŋ chani ti n wuhi naa maa ka o suhili. Ka di niŋ ba ka linliri ma la, ka ti di lee paai ba yili ŋɔ di. Wala wala ba bi di girgir kpalu ŋɔ maa yi hankali yaɣa. An yɛn niŋ shɛm yaa chɛm ti yɛlo yaa ni o bom piɛ piɛlli yaa n niŋ gab waɣinli niŋli n zaŋ chaŋ ti mali bari maa n-si o zaŋ o gbaai n-kpe ti bari maa ka o gbaai ka o lan zaŋ dimbala maa ti ti bari maa ka niŋ bɛ zaa bi deei Naawuni ka bɛ lee dari tab zabi chama chama chɛm yee di lahi niŋ binshɛɣu. A tuɣ na bia m-bali ma yee. Sarchi alaafee n ʒimi ka o kpɛna ka yɛn ni zaŋ o kpɛna ka o ti puha ka zaŋ yɛltɔɣa n zaŋ ti a. Dee to Dagbaŋ kura yoligu ni bi gɔrigu laabata n gɔrim puuni ka n dee n chaŋ chaŋ ti nya yɛltɔɣa shɛli ka yɛ to ni nin yino bi nyɛri so buɣim bɛ ka laa m-bala yɛlli mi ti kana ŋɔ maa ti zaa bukaata maligu n-nyɛ li dee n chaŋla n kpɛm sani ka dee yɛltɔɣa shɛli ti kana ka n yɛ di ŋɔ ŋuna n chaŋ n zaŋna ti zaŋ sɔŋ ya ka dee di lɛbigi viɛnyɛliŋga ti ti zaa dini n-nyɛ dini dee n kpɛm maa n chaŋmi ka o ti wuhi ma suhigu shɛli lala suhigu maa mi Ka di zaya ni kaman ti ni n-deei suhi lala suhigu maa, yi zaŋ suhigu maa na ti zaŋ sɔŋ naa, ka suhigu ŋɔ tooi suhi n-tɛha. Ti ba yili maa nyɛla ti ni yɛn paai shɛli. Lala suhigu maa nyɛla piɛɣu ka a yɛn bo gabisi ayi m-piri o nyiŋgoli ni n-zaŋ chaŋ ti ti bari maa so ŋun ʒi nudirigu ka o gbubi gabi yiŋga ni ŋun ʒi nuzaa ka o gba gbubi gabi yiŋga. Suhigu maa ku suhi zuŋɔ di ku suhi biɛɣu ni ŋun na mi zaŋ piɛ yino n-zaŋ ti piɛri n-deei bari maa zaa ayi maa yɛn tuɣili ba m-ma ayi tooi suhi. Naa. A mari suhi tuɣili ba m-ma. Piɛ yino niriba ayi. Piɛ yino Ŋun na mi zaŋ piɛ yino n-zaŋ ti bari maa zaa ayi. Din chaɣ lala suhigu maa yina maa, di ʒɛmi kaman nam maa mini so gba kpaɣi n-ti din bɔri li. Din chaɣ suhigu ŋɔ maa ti kana ŋɔ maa. Suhigu maa ku suhi. Pali n-nyɛ li. Suhigu lee ku suhi ni din tuɣili niriba ayi, amaa niriba ayi lee kpaɣi n-ti di bɔri nam bee ka lahi mali. Ka nambo maa mi ka ti ku mi ni sahi chin suli. Naa, baa hɔhɔ. Ka a bi piri. To, a bi piri. Man yɛli n dini, di ti ku shɛb shɛm. Di shɛmdi la yiŋa. Di di ŋuna, di. Di ku sahi suhigu ŋɔ maa ŋuna niri bɔrila nam ninsali ni. Di bi baŋ alachaɣu. Ayi, ma ti ku ala ŋɔ ku chanila lamlam gindi. Dɔhi naa niriba ya. Kulla dɔhi naa. Ti ma ŋɔ ku kpaɣiri ma. Man yɛla maa. Oi, ka o ti zaŋ ŋɔ suhigu na ka ti yɛn suhi li. Sachi. Wumma. Oi. Nabi yɔŋ bi zaɣisiri suhigu. Tɔ. Din nyɛ shɛm yaa, bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ, din gilim guli nyaaŋa nti kpari di zuɣu viɛnyɛliŋga ka di nya nya din yɛn doli shɛm. Sachi. Naa, ti shee m-paai ti ba yili maa. Laa n-nyɛ li. Man ni mi ka o yɛn yɛli shɛm m-bala. Dama bɛ yi yɛli ŋ-ŋɔ maa, di tu ni a gba lihi pɔi ka naan suhi. To din nyɛ shɛm. Pali n-nyɛ li. So nabi yɔŋ bi zaɣisiri suhigu. Lillahi wa rasulihi. Sadaka fi sabilillahi. حليل يوجابي مؤنسب وانزلا ولا توقيان هيفي متحولا ولا كرم به مغنى تهراه منزلا لله ورسوله أحاكو عباد الله بالمجر والعلا نبي الله أعلى جنان مبوه دومنا هم قرسيا واجب صدقة دومي النبي الله صدقة محمد لعبد الله محمد للسجي واجب صدقة دومي النبي الله صدقة Demi Naawuni zuɣu, ti ni zaŋ mi tahi Naawuni zuɣu, ka a lee suhi Naawuni, ka ti pali ti nia, ti ni lo ti nia shɛli ŋɔ, ka Naawuni pali li ti ti, ka ti yobu niŋ. Demi Naawuni zuɣu. Naawuni deei suhigu. Amin. Demi Naawuni zuɣu, ti yɛn zaŋmi mali Naawuni zuɣu ka A deei ka suhi aduwa sɔŋ ti ka ti ni lo ti nia shɛli ŋɔ ka di pali zaŋ ti. Naawuni deem suhigu. Naawuni naai barika niŋ. Yim bɔri binshɛɣu maa Naawuni Naawuni naai barika niŋ. Yim bɔri binshɛɣu maa Naawuni chaɣi li zaŋ ti ya. Naawuni tim ya li. Binkɔbigu m-bala maa. O nuu m-bɔŋɔ. O nuu m-bɔŋɔ. Eh? O nuu m-bɔŋɔ. Eh, eh, Afa Simaani wula? Afa Mama. Afa Simaani. Afa Mama. Man ka bɛ ti Naawuni zuɣu maa. A gabigi ka n gbubi. Eh, gabigi ka n gbubi ŋɔ, a bi nya. Gabigi, mali a nuu na ka waha. Zaŋ a nuu na. Gabigi ka n gbubi ŋɔ, nyama. Gabigi ka n gbubi ŋɔ maa. Zaŋ bahi. Ai, zaŋ bahi. Afa Mama. Zanna bɔbili n-kpɛna, gabigi ka n gbubi. N bɔbili n bi bɔri shintɔŋ yɛtɔɣa. Zanna bɔbili. N bi bɔri shintɔŋ yɛtɔɣa. Yɛn bi bɔri shintɔŋ yɛtɔɣa. Zuma Zuma Naawuni n-chɛfiri. Man pun suhila a zuɣu ka yina Naawuni kum ti ka chɛ so kura. Alhamdulillah, binkɔbiti tali, alhamdulillah. Binkɔbiti tali. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. Afa Mama. Zuŋɔ bahi. Afa Mama. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. Afa Mama. Afa Mama. Bam suro zaŋ binkɔbiti N pa suɣulo wula. N pa suɣulo ka gariba. N pa suɣulo ka gariba. Zuŋɔ bahi. Afa Mama. Oo, da yɔya fama. Afa Mama. Binkɔbigu maa lan ka. Binkɔbigu maa lan ka. Eh, o faaya. O fa wula. O faaya, subhanallah. Subhanallah, o faaya wula. Ti wula faaya. Piɛɣu maa faaya. Piɛɣu maa faaya. Ka wula. O ku tooi faaya. Wala bɛ. Piɛɣu maa ku tooi faaya. Piɛɣu maa ku tooi faaya lala. La ilaha illallah. Sun kan yiɣisi. Piɛɣu maa faaya. Piɛɣu maa ku tooi faaya. Piɛɣu maa faaya. Piɛɣu maa ku tooi faaya lala. Piɛɣu maa faaya. Piɛɣu maa ku tooi faaya lala. Piɛɣu maa Piɛɣu maa ku tooi faaya. A tani bi mila tahi kpɛna yo. Dini, wala tahi ma na. Wala tahi ma na. An bila nɛma ma paɣa tooni ka ara ara yo. Ka an daa yuli paɣa tooni maa ka kpaandala ka ara su ka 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 kum saa ka saa taha taha nyaagi a nimbihi maa. Eh? Nyam shia. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Eh, Naawuni chɛliya. Amina ya Rabbi. Eh, Naawuni doli yi nyɛ bila. Amina ya Rabbi. Yi shiri ti kuŋgu Naawuni chaai Amina bahi. ya Di Rabbi. puhi bari. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. To, eh, Naawuni niŋ alibarika niŋ. Eh, to, eh, Dagbamb ŋaha maa. Na a a ku teegi a sim yɛla. Ni pili shinkɔpiɛlli ʒiri. Laa n-nyɛli ka chɛ o bɛ yoma. Lala n-nyɛli. To di zuɣu pumpɔŋɔ ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla ma bi sa yiɣisi kuli maa. To kuli ŋɔ mi ni yiɣisi ŋɔ. A mi ni. Chani ni cham. Lala n-nyɛli. A mi ku kuli kubihi. Kubihi ŋɔ yi pini. Chani ni Sala tari ŋun kpalim. Sanfira Ni la. ku pini kubihi ŋɔ to di kpalila buni wuhibu. Alizuma din kana bee wuhi buni ka tari sara. Mari naa ma. To di saha. Ti nam lee ti nam. To di zuɣu ka n boli ya ya ti ti zahim zahim ko n fam kpam ya. Domin de Din bɔŋɔ ya. Na yɛli de silimiinsi ban yɛn niŋ binshɛɣu bi sabila de di constitution bee Eh, programme. Programme. Eh, programme. Programme ya. Eh, no, the constitution maa puuni. Ti na maa ka niŋ binshɛɣu ka yi bi mi di ya. Di zuɣu ka ti daŋ daŋ na ni ti lee ti niŋ baashawa. Ma de ti ni pun ʒini mi gbaali ye din kuli be ti ku ka ti yɛn nyibigi mi yɛla ya. Ka da wahi ye wahu. Ka ku nyɛ wa sabinli ŋɔ. A'a ka o gbiɛɣu zuɣu zaɣ piɛlli beni ku ka ti kuli kicha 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 kicha. Sarchi shɛli yɛlli kam ka dala dee wɔri ʒiɛɣu nimmohi m-paai ti nimmohi ka ti yɛn zaŋ deei nam maa ku nyɛla wɔri ʒee ŋɔ ayi ban suhi gbaali wɔri ʒee. Sɔhila mini baani ni sa gbaai sa. O yɛli ni pumpɔŋɔ o gba yi ku yina chana bɛ booni o la dee napaɣa napaɣa. Di zuɣu ni nyam ni nyam wɔri piɛlli da yili biɛligu napaɣa ni nyam wɔri piɛlli wɔri piɛlli da. Wɔri piɛlli. Aa di ŋuna. Ni yɛn chɛmi yaa n sa yɛlila dee alahiʒi alahasan dee nolɔɣu abo. Ee aba aba. Ŋun chɛri dee. Ti lan yɛli ka o yɛli ma ma ŋuna biɛɣu ka o be Boku. Boku. O be Waɣibu. Ŋun ŋuna hali ni yi shɛri Boku Boliga ɛɛ Buruchima pafo. O chɛli di zaa. O chɛli daa. Ee to di zuɣu ti yi kpɛ yi mali shili biɛɣu ni asiba ka a sa chaŋ. N ti deei wahu maa na. Wahu maa na yi chaŋ ka a zaŋ niŋ loori ni. Kare. O yɛlima lala. A mi yiŋ o yiri ku suli yi di bia kpɛri ŋun yɛn su ka nyini. Laa nyɛli. To ku ka o laa yili maa n zaŋ ti a. A dede ayi babu babu. Ka niŋ ka a bɔra. Sarchi a gba mini dee ku ka o na yɛn shɛli a yɛn zaŋ ti ma ŋɔ maa di politi maa di kani yaha. Politi lahi ka nimaani. Ee di tu ni a ni yɛn tima ka zaŋla dee politi ni zooi luɣi shɛli polo n-zaŋ tima ka a. Min yɛn di wahala maa ti paai. Ka ti wahala maa kɔŋko ba. Nyin gba yi kpaŋ a maŋ n-tima dee yi ʒe naa. Yi ʒe naa ŋɔ ni di politi din ŋun ŋuna zaŋ viɛla di ka zaŋ buɣisi. A bi ka dee zuɣupuri o chiikiri pam. Di saha di yi niŋ ka n zaŋna ka a dee asitampi ka dee ka ka saani saani. Saani saani. A gba yɛn mali dee takumsi di ni. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Amina ya Rabbi. A yi ti kumbo Naawuni chaɣiri polo. Amina ya Rabbi. Amina ya. Taali. Taali yi ʒe naa yɛ. A gba pii maa dini. Yɛ taali. Ala yi sa alibarika. Man ŋuna saɣifirila man di je nam. Man ku bɔrila polo ti ku nya pol shɛli n-ku tima huuhaa ka di doya ka n kɔri ka ʒiɛɣu. Di yɛn chɛ ka da ʒiɛɣu doo ti o n-lu buŋa ka ti lura. Man di ni bɔri shɛm baya. A ni lo a yi lo tɔbu ka tɔbu kpiɔŋ bɔ. Da ʒiɛɣu bela namdi. A nya ŋɔ gba naan ku nya da ʒiɛɣu ni a yi. Dabiisi n-kuwa. Da ʒiɛɣu, da ʒiɛɣu din kuli ku nyɛ dabiisi. Da chɔɣufu di n-ku nyɛ ŋun la bɔ ka a yuli da wari la yili. Di kuli niŋ shɛm Naawuni lee chɛ ka a ba yili o ŋuna a paai li maa ma ŋɔ ŋuna zinsulan kani din vali ka ti da dee wahu ŋɔ ti da wahu ŋɔ hali ti ni tooi nyɛ yuri ayi gba di bi galim wari piɛlli wari ʒiɛ wari piɛlli bee wari sabinli di zaa di bi galim Di zuɣuya sanjibia ti din ku zala nyaŋ diŋ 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 ka gurugu la. Di zuɣuya chɛ ka a suhi ʒiya To mi ni yɛn yɛli shɛm. Kam ti niŋ. Naɣibiɛli ka n yɛn yɛli ka ti zaŋ li yiɣisi nyɛla Naawuni yi tahi ma tiŋ maa ni. Naam. To binshɛɣu kam yi suhu ni bɔri tiŋ maa yi niŋmiya. Paɣisaribila viɛlli kam ka a yi bɔra nyin kpuɣi ma. A yi ni laɣim paɣiba ayɔbu ka a laɣim. Di mɛri m-bala maa. To ka bi talim ma. Dondira! Dondira! Ai! Budaali, n yɛn yɛl a mi, a ni boli ma yu shɛli maa chɛ ka di saɣindi m mini a lala. Wula? N ku kanna ni dondira dondira, a mi ni napaɣa n-nyɛ ma. Ka pa a yuli m-bala? N yuli n-nyɛ dini? Ka n yuli m-bala? Boli ma napaɣa. Boli ma napaɣa. Napaɣa. Man mi na dondira maa bi mi napaɣa. Napaɣa bo? Na din ka yi diri ka a nyɛ napaɣa. Ai, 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 ai. Ai! N ŋɔ yaa gudaali bee a tammi? A tammi? N tammi. A tammi ni nam maa tinim suli? Nyama di ŋuna tinim ku dila nam maa ka ʒiya ŋɔ. Tinim ku dila nam maa ka ʒiya ŋɔ. Yi viɛligu maa? Yi, m-bo. Tinim dilimi ka ʒiya ŋɔ. Nyama, N yɛn yɛl a mi, dɔhi naa maa, bɛ ni daa booni o dɔhi naa maa, bɛ daa zaŋla dɔhi naa maa m-piligi o buɣu. Ŋula ŋɔ maa, tinim pa dilimi ʒiya ti ni ʒiya ŋɔ. Di zuɣu a lee yɛn boli ma, nyin boli ma na paɣa, di lan boli ma dɔndira. Ni di lan niŋ bo? Yaa lan boli ma dɔndira, n yuli na paɣa. A ka yi viɛligu zuɣu ka a zabiri shɛm maa. N ŋɔ yaa, man pun naai gari yɛtɔɣa ka a yɛra. Tini n-dilimi ʒiya ŋɔ, laa ka n yɛl a maa. Paɣa n-suɣil o. Nam maa na bi paai ya mi, dama bɛ na bi zaŋ tin ya. Di zuɣu bɛ yi ti zaŋ tin ya, ka m boli a napaɣa, ka napaɣa maa ka a boli a, yi ŋɔ zaa ni boli a napaɣa. Budaali, ya ŋɔ yaa, ti bi biɛhi n-la nam maa. Di paai ti mi ka ti yɛn diri. Di zuɣu ti bi biɛhi n-li mi. Di zuɣu boli nyɛ ma napaɣa, man dimaŋ biɛɣu n-neei ŋɔ. Napaɣa bi di talim ma maa sandaani, ka n di yɛn yɛla, a mi suhu maa ni yiɣisi yiɣisi shɛli maa, ni zaŋ li paai. Din nyɛ ŋɔ talima. Di saɣiya. Ɛɛn, chɛma di yɛli ma, chɛma. Bɛ pun yɛli n yɛla, bɛ ni kuli yɛn boli ma napaɣa maa, n yi ti ŋɔ ni ku yɛn di nam shɛli maa, di ko n-kuli dariti ba, ka o niŋ gɔŋgɔŋ kpɛri ŋun lee talim ma, ŋun tali ma ka a kana maa, a yɛli ma li, a yɛli ma li, munafiki yoli. Baala chaɣu. N kuli yɛn chɛbisiya mi ka yi kuli. Domin n na malila nimmɔhi tuma. Bini ŋɔ ka bɛ zaŋ ti ma yaa. Bini ŋɔ maa. Oi, zaŋ bini kpaa. Oi, zaŋ bini kpaa. N kpaŋ maŋ ka deei, n zaŋ li chaŋ ti kpaai deei doo gballi zuɣu. Bia n-nyɛ o bee ninkurigu. Ŋun deei yi kuli nyɛ doo, din yɛn niŋ ka ti ti paai tiŋ maa ni ka bɛ zɔri doli ti. Eeh ni ti ku paai tiŋ maa ni bee n-zɔri doli ti kaman jɛŋkuno ni doli o lan shɛm la bee baa ni doli o lan shɛm la ka bɛ yɛn zɔri doli ti. To di zuɣu din pahi ayi ŋun yɛn. Chɛ ka n gbubi ka a yɛra. Chɛ ka man gbubi bini ŋɔ ka a yɛra. Din pahi ayi ŋun yɛn bo m ba yili maa ni o niŋ ma naŋgbankpeeni di lan yɛn poomi kpi. Ka kparigu maa na bi ye. Di di zuɣu ka n yɛn yɛli ni man maŋmaŋ chaŋ ti niŋ li. Sachi, to ŋɔ maa to to n naan galima ka fiɛla. To a mi ni pa ti na shɛli ŋɔ maa a kuli niri kuli tooi galima. A ni bi ti ni di bɔŋɔ ŋuna a nyɛ maŋmaŋ lan yɛn chaŋ ni a ti tum o tuma, bɔzuɣu ka ti be a kɔbili ni maa? Alachira yi ku tooi niŋ li, ka m mi ku tooi niŋ li mi. Oi, lala din gba ni tooi niŋ maa, ka n ku ʒɛhiri chani ka niŋ li. Kai, kai! A ni niŋ ʒɛhiri chani maa, a ti bi zaŋ chaŋ ti kpa paɣ gballi ŋɔ, a ti ti kpali paɣ gballi. Kpa paɣ ti baasha. O yɛrimi lihiri. Ka a nya ya, a mi ni a pun mi gba kaman dee n chani gbala ni nyaŋa. Mani m mi doo gballi ka mi paɣ gballi. To a yɛn kpa yaa, a yɛn kpa. Dayuro gba zaa na yɛltɔɣa. Naawuni ti o hankali. Naa na barika na dayuro ni. N ko man ko. Min ni paanu min ni bi chɛ ka paanu. Wai so ni so kunya. Gaŋ ya. Eh ni na yɛlli. Tɔri pa taali. Ka bo so ka n bɔri ni kaman a di nam ŋɔ ka n gba zaa ha di m maŋ ya ŋɔ maa. Domin ti yi chaŋ yi piɛligu tiŋgbani ni, ti ni yɛn niŋ shɛm kam zaa ha, ti ni bɔri shɛm A ni neeya maa, a bɔri na shɛli maa, ka ni polo ka silimiinsi maa dee. Ma mi ni polo ka dee fara nim maa yɛn ka ti dee n ti kpa dee Waaju maa. Ka di Lala maa. naa barika nim. Waaju. Kuli me ya. To. Ban yi piɛli na, naa ti taai man ba yili. Hai! Ka n kuli doli dali la ka tahiri kpambaliba luɣa. Hai! Gai! Nobihi ka a kuhira bɛ ni yɛn doli ma bi yɛla n daa bi yɛla ka a zaɣisi ka ti kuhiri zuŋɔ buna yo nobihi ŋɔ man nyɛla bɛ na ku waɣila nobihi ŋɔ ka n yɛla chɛli ba chɛli nobihi ŋɔ bɛ yɛli mi nambɔɣu ka a zaɣisi ka gbaai ba kɔri ka chɛ nobi lɛri ŋɔ bahi di niŋ wula ka bɛ ku dola ka bɛ yɛn lahi dola ka a kuhira bɛ yɛn chɛmi ka a yoli a yɛn yola mi hali ka bɛ ti kpaŋ zuŋɔ zaa. Ayo, nyɔŋ. Nyɔŋ yaa ni yɛli ʒiɛri ni shɛm. Ah. N wa ka a a ku niŋ ka n yɛ ka a ni mali halli. Ah. Nyɔŋ maa bi paai. Ayo. Nyɔŋ maa bi paai. Daa tim ma timsi ŋɔ puuni ka n kɔŋ nyɛvili zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti malila shiriku azaaba n-tom binyɛrisi kana ti mali niŋdila man gballi ni ka ti ʒiya n-dira n-dira. Ban zuɣu zuɣu ni ti ŋmari tara kpali. Bɔmbala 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 ka kuhi ka lihi a lɔɣa. Zero zero ka shɛli laa zuɣu de to ka n yaa wuli yi yahi maa. Ka bɔha ni sa kuri maa shɛm. Ala ma ti zaba hɛ ka ka ti to kɔŋ maa jɛri yi to. Na ko piɛla tuugu maa n pindi maa sɛma na nimdi maa bi paagi nimdi maa ka. Yaa zuɣu a ti bi kɔtɔ kɔ ka n tiɛ ni kpɛlli na fɔ. Naawuni zuɣu n saɣaya. Ayi ŋɔ kpaai saɣim maa so di ŋmanila bibila. Naawuni zuɣu biɛri maa yaaya yimdi yaali di pa taali. Ka bɔɣa yɛn niŋ maa ka di lu tiŋ ka a lahi ŋmaari li dira a gba zaa ni ʒiya ŋɔ a mali daɣiri pam bo nyaa dini la m-bala ka a ŋmaari li dira. To ka m bi to ka di kpaai bahi. Naawuni ni dɔla yɛltɔɣa bɛ nya ka bɛ yo. To ka m bi di to ka di kpaai bahi. M bi di to ka di kpaai bahi. O zaŋya. Bole bala naawuni a tima yɛli bole bala a tima yɛli a niŋdila a tima yɛli bole bala. Silo silo. A yi tɔɣa bi nyaɣisa bo m-bala. Ziibo te ka n niŋa maa. Ziibo te ziibo te. Ni alaafee naa n-tim ti na ni ti zaŋ guli ŋɔ na ti paagi ka ti zaŋ ti ti bilisi na o nam guli o mi yɛn ni ti kana ti paagi ka ti yina chaŋ o ni tim ti na nyɛla shɛli. Ka ŋun bi zaŋ ti zooi naa? Ŋun bi zaŋ ti zooi naa maa nyɛla ŋuni bilisi naa, ŋuni ka nam maa pahi. Ka n lan pahi, a yi yuli ŋun bilisi naa mini zooi naa n-tɛha nam bɛ ti zaŋ zooi naa ti a nyin zoomi naa maa. Tɔ! Man mi ka ti di zaŋ li ti zooi naa ma di di so. Ka naa ti yɛli shɛm ŋɔ, wula m-bala? Naa yulila katiŋ ka yɛn ni ti zaŋ ti bilisi naa maa. O ni naɣ yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, kom kam zɔrimi ni di soli. A ni lihiri ni di zaŋ ti ninvuɣ so maa, ɛɛ, o ni ʒiya ŋɔ, o pirinim zaa ni kpi o bi yi. O ni kul zo n-kuna damili ŋɔ, binshɛɣu yi lahi niŋ, o bi yira. Ka nir yaa zaŋ o niriba zaa labisi ti yɛn zaŋ nam ti o ka o gbibi O buhi ka o yɛn gbubi. Bɛ zaŋ nam maa ti o ku tooi gbubi niriba. To di zuɣu yaa, naa ni ku yɛli shɛm ŋɔ maa, dini ka ti yɛn niŋ. Dini ŋun ka ti ku yɛn zaŋ ŋun bɔŋɔ ŋuni yaa, Tamali ŋɔ n-zo n-kuna, ŋun bi lahi teerila o niriba yoli. An mali ma bukaata. Ami. An bɔri ʒiya kam zaŋ dɔn naawuni zaŋ ta. Dɔn naawuni tahi maa bali. Ami. An tahi maa bali. Zɔri yili din ka yi. Yila n ba mahi maŋ nyaŋa. Eh? N ba mahi maŋ nyaŋa. Afa maa maŋ da pali nyaŋa. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. A yi ʒi ti kum gbuni, Naawuni chaɣiri puhi vali. Ka pɔha ba ti ka yɛl o yusufu suŋ maa ŋuna ni di kul naaya yaa. Alhamdulillah. Na. Bera. Ma be wo. Na. Ka tankan ka yi. Wai, ipe wo nan biya wula. Na. Eh, na ba. Fani. Na ba. Na. Nun kom ti san wana ya. Adana ma. Oh la la. Alafiya muna do. Eh, alafiya. Eh. Ba bilisi na tim mana. To. Nan zaŋ kuli ŋɔ na ti ta. Oh. Ka. Ne wula. Ni sa zaŋ o ba yili zaŋ ti o yɛn ni zaŋ guli na ti ta. Bo. O ba yi piɛligu. Hwa! Ŋuna ni suhu soli. Hwa! Hwa! Hai! Bole bala. Hwa! Bole bala. Hwa! Hoi! Hwa! Bole bala. Hoi! Bole bala. Hwa! Eh? Wai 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 famiya ba famiya ba. Nula. Wai famiya ba. Hwa! Wai famiya ba. Mbe bi na wula. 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 رعيب فينا محمد فل والأرض والندى علي منا للقدر والفار والذكر النبي محمد ذكر فاز من كان الرسول إمامه يقول به ناوى النجاة زمامه وكل من استعصى عليه أنامه تسير رياح النصر سعد أمامه فعاد لهم ما بين ألف وزلة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Suna n-laɣim ti. Suna maa niriba dɔɣila bia ni o ti gara. Naawuni chaɣ bia maa wum o yuli maa ka doli o ba ni napɔŋ. Ami. Ka o ma ni ni yɛn zaŋ shɛli dihi o, ka o gba ti zaŋ din gari laa dihi. Ami. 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 Naawuni chaɣ o wum o yuli maa. Ami. Ami. Di ba maa ni ma maa bɛ ni niŋ wahala shɛli yul o maa, n yɛn yul o. Naawuni tim ba laɣ shɛli bɛ ni yɛn zaŋ Ami. Ami. n-gbib o. Ami. Naawuni zom ti zaa. Ami. Naŋgban yiri n-laɣim ti ŋɔ maa. Naam. Naŋgban yiri ka n-ti naan ku laɣim. Ami. Gbambaliba laɣimmi ka yiŋ afa ni laɣim. Ami. Naawuni zaŋ ti zaa ha noli niŋ zaɣ yini. Ami. Fatiha. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Maa yɛn suhimi ti ti yiŋɔ tiŋgbana ŋɔ naa n chɛ ka tiŋ beni Lala nya. naa yi kani tiŋ kani Lala nya zaachi. ti tiŋ naa ŋɔ maa Naawuni chɛli o n ʒiri gbana maa zuɣu. Amiin. O mi ni dɔɣi bi so ŋɔ maa Naawuni chɛ ka o siɣi o siɣilana. Amiin. Naawuni chɛli o ka o sa ti yuli o. Amiin. Naawuni chɛ ka o sa ti nyɛla o dundogula. Amiin. Ti suhuri ŋun naa maa pin shɛba ban faai siɣi Naawuni zom ba. Amiin. Ban mi beni ka nyɛ naa maa kpamba Naawuni tim ba naa. Amiin. Yinim ban nyɛ afanim ŋɔ, Naawuni tim ya naŋgban yini. Naawuni tim ya naŋgban yini. Yinnim mi n-chɛ ka tiŋ be viɛnyɛla, Naawuni chɛ ka yi noya pa taba. Tinim mi ban nyɛ di kpambaliba ŋɔ, ka Naawuni chɛ ka ti noya nyɛ zaɣ yini. Bilisi naa n-ʒini yiŋ ka tim ma na, Naawuni malimi bilisi naa dundɔŋ. Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Amin. Fatiha. Fatiha. Amin. Amin. Ba mu halima. Amin. To. Wanda da tu ko so. Amin. Eh, bratun su ga zama tuya. Ton fam man Fatiha yembre yembre on ko tinga so ba. Amin. Fatiha. Ton mi biga ayura la braza mun na ba ti ton che biga ma sun. Amin. Mani Amin. kul wallahu. Kul huwallahu. Mami ton hun wa ya na ban yingila ton hun wa kanun wa. Na ba mi gan shi kanun wa atar akimba. Akimba bam fa luga mi. Mun na nar bamba. Imani kul wallahu tabu tabu. Kul Kul huwallahu. Duba tata. Amin. Muhallamam. Amin. آمن الرسول بما أنزل آمين. إليه من معلمم. ربه آمين. والمؤمنون آمين. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله آمين. لا نفرق بين أحد من رسله آمين. وقالوا سمعنا آمين. وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير فاتحة Fatiha. N gba di yɛn suhula noli ka niŋdi taabo taabo maa biɛla yaa dama sokam zaaha kpɛrila wundabili maham ni La nyɛli. de Naawuni mi ni chɛ ka salichi ŋuni ŋɔ bisi ŋɔ maa ah zuŋɔ ʒɛmani ŋɔ soya lan mila de dahin shɛli bia Ai, ai. a nyɛ ŋɔ ti zaa yi bi niŋ de taabo taabo ka Naawuni kpɛhi ti o maham ni bari niŋ gana La nyɛli. di zuɣu ka n gba zaa kuli n zani kpɛ ka yɛli Naawuni ba mo Abdurazaku bɛ o Abdurazak. Abdurazaku Naawuni kpɛhi o maham ni Amin. Naawuni zaŋ o n gari zuliya ni Zuliya ni. n duma Naawuni nyuhimo konyuri suŋ Amin. n duma Naawuni tim tiŋ naa ni yɛn diri bindiri shɛli ka o gba dirili Amin. n duma Naawuni tim tiŋ naa o ni yɛn zaŋ binshaɣu shɛli n gulo Amin. n duma Naawuni ŋuni nyɛ dunia zaa duuma o zom ti nam bɔɣu Amin. tin tum tee shɛŋa ka mi ni tin bi mi ka tum tee shɛŋa zaaha ŋun zalila kudura naa ŋuni mi o zom ti nam bɔɣu Amin. di zuɣu niŋya dee ti kpiimbi ban kpi n-chaŋ chiyaama kpiin kura ni kpiin bihi ni ti ba yili ni ma yili daŋ ni zosimli zalila kudura naa o zom ba nam bɔɣu niŋmiya kulo lao taabo taabo waa tiba gba Amin. Kul huwallahu. Duba tata. ah to ka n zo moro yɛli taabo taabo mu de ni taabo taabo Imani Fatiha Salatul Fatiha to Fatiha. Salatu. Nduma Naawuni o gumi ti zaɣ yino kam zaa fabila Amin. ŋun bi tooi suhi ka di nyɛla yɛli muɣusirili malo Naawuni mili gari o mali di tooi ŋun mi bi tooi suhi ka di nyɛla suhi saɣaŋ ni ka o bɛ Naawuni yihimi suhi saɣaŋ Fatiha Fatiha Fatiha. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Din lan pahi sokam bi kɔŋdi yɛli muɣusir Naawuni yɛn tam biɛri o ninni Naawuni yɛn tam biɛri sokam ninni ŋun kam zaa ka o ti zuɣubila ŋun ka di yɛligu sari gira gira kam zaa ka bi yi pɔhi ka a mali a maani li maa ka di ti pɔhim ne Adagana. Yeya suna yiri ka ti gana ka ku yiri. Eh? Ye to ko a na mi. Ŋun tam biiri maa sokam zaa tam n ti de n ti mali de buɣuli ni a yi chaŋ buɣuli ni n ti zaŋ chaŋ ti de adangara adangara ni zaŋ ti de sari gira gira الله لا إله إلا الله sari gira gira حي القيوم sari gira gira لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يفزهما ولا يفزهما ولا يفزهما نولا ولا مبلا أرلم كاد على في A ŋmari ʒiri pam niŋ ŋun di ka o daalaafee. Ban ʒiya maa. Ban ʒiya maa. Aba cham Afa ŋun dila ʒi kpɛŋɔ maa. Afa ŋun dila ʒi kpɛŋɔ maa. Ma bila yiɣisim ka a ti ʒi kpɛ m bi nyaami. Ka saki de yi diri de ninkura vi. Bɛ pun yɛli yi daa lifanima maa yɛtɔɣa ka n chihira. Wula ka de nyin o nini beni ni ka a kana ti zaŋ a nuu pa n zuɣu n niŋdi de mina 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 siri mina mina bahiri n zuɣu. Din daa tooni ka yi ʒi kɔŋ shɛli ŋɔ ni ti ma. Tɔ di zuɣu pahi suhuri kaman zuɣu maa chɛliya ka di zani tariga. So miriya ka so lan deei yi diri ninkura vi zamaatu biɛhigu maa. Yi chɛ ka di nyaŋ mi pam din tahili. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان إنك رب رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Din waa san ce yana paai ayi o ku ti bilisi naa lahabali. Ayi fo nyɛ po bilisi naa n paɣaya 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 n balima n paɣaya n paɣaya n paɣaya. Ai, kai yisima bin maa zuɣu. Mata ŋɔ wula n-bala. A bi ʒila bin maa maa. N bi ʒila bin maa. Wula. Yisima bin. N bi ʒi. Yisima ka. N bi ʒila bin maa zuɣu ka a ku niŋ. A taabo taabo wula n-bala. Ne ko la wula. Yisima bin maa maa zuɣu ka. Zaɣ ye chɛma. A taabo taabo yisima bin maa zuɣu. Jehe. Duwai. Ai. Ah! Ba da wando bi kuli. Jisima a sokam kuli a bɛ kuli. Ʒiɛ jɛ gbeli ŋɔ ma mi de binshɛɣu n gbubi ma ʒiya maa. Bɔyi gbuba. Nyɛma. Ma so ka a nyaanga binshɛɣu ka a nyaanga ka bɔyi gbuba. Yuli ka ti nya nya yuli nya nya. Yaha Ba da wando. Ne tiŋna zanguru kpa oyo zanguru kpa. Nyɛma da. Nyɛma nyɛma nyɛma. Dabando wula. Wula dabando. Eh? No wula. Dabando wula. Kurle. Eh? Kurle. Dabando wula. Wula dabando. Ma naba ŋuna bɛ o. Nyɛ naba. N paɣaya. N kabila yɛn ti tim sandaani. N kabila yɛn ti tim sandaani. N niŋ ŋuni. Wai n niŋ amina goli jira. Wula. N bi yurimi ka yɛn tim sandaani shɛli yɛn tim ŋɔ n naa ku chɛ ka i baŋ. N bi yurimi. A mini o zabimi. Ma n y'a zabimi. Ti yuma biya de ŋun da naa mali tiŋ ka o dɔni bee o yuli a da pali daa de. O n niŋ dini. N niŋ dini. Wai n niŋ dini zalima zaa. Ka yaa gbarila n teei tinim Dɔni naa daa bi bɔri de o ba yili maa ka ti de ka daa wuhi de suhigu ka ka di ʒɛ ni de laa suhigu maa nyɛ zaŋgurim kpa ka de zaŋ ti kpa doo gballi zuɣu doo gballi zuɣu ŋɔ doo gballi zuɣu n bo doo gballi je ka n yɛ de niŋ din gballi maa di ŋɔ ŋuna n na kuli mili viɛnyɛlinga ka ka niŋ ka zaŋ chaŋ ti kpa niŋ din ka niŋ bimbo Pansolo. Wajira, la n bi yurimi ka yɛri maa n bi yurimi o doli ma mi n'o de o doli ma mi Pansolo mama maŋa ka kpali. o zaŋ ka o ti zaŋ kpaai o doli ma ni shee o gba zaa kpaari furi n zuɣu ni ka na mali bi kpari gindi ni de lɔɣali ka na ka na bi kpaari zuɣu sunsuuni o kpaai ka yɛri ŋuna ka Min nyɛma n bɔri binshɛɣu din yɛn kpɛ din yɛn kpɛ min ti ban doo sunsuuni n wurim ti. N kan na n je to ni arziki kam ka shikuru maa yɛn. Gafa gafa kurli. Eh oi dabando marhabi marhabi. Ka niŋ paati. Wai Naawuni. Wai. Wai n ku tooi nya m ma ŋun be yili ŋɔ. Napaɣa, n ku yila ŋɔna nyaŋ ku kpaŋ kabira yaɣa lee chani la, wula nimmohi m-bala? Ni wula? A samli n-doli ma? N dila a samli? Eh? Bee wula napaɣa ka a booni ma maa? Wula napaɣa ka a booni ma maa? Oo, yi yiŋnima yi daa n-saɣisi di paliya. Yi daa n-saɣisi di paliya. Yi tɛhi ni ti ni bi nya nam maa dibu a, yi ti bi yɛn di li mi, ti yɛn di li mi. Di lan mi o n-kpi ka ti di nam maa. Di lan boli ma napaɣa. Chɛɣu ŋɔ ku zani a tariga, di lan boli ma napaɣa. Di ku miri ka a ti lan boli ma napaɣa dahin shɛli kam. Di ku mira ka a gba zaa mira, ka a gba zaa mira. Bɛ pun yɛli yi daansarisi yɛla. Bɛ pun yɛli yi yiŋnima, bɛ pun yɛli yi yɛla. Ka n chana ka di kpali nya yi kpahirila nuhi booni ma napaɣa napaɣa. Munafiki yoli Nima Munafikinima Munafikinima Eh ye to ma mi ye ye sɔrɔ n boli ma napaɣa sɔrɔ n boli ma napaɣa sɔrɔ n boli ma napaɣa nazu sɔrɔ n boli ma napaɣa sɔrɔ n boli ma napaɣa Eh n yɛliya n yɛliya n to to mi mi yɛn bala yiŋɔ n mi yɛn bala yiŋɔ yi yiŋɔ nima laaki da Zuŋɔ ka a yɛn zaŋ na paɣa daa kali ni naa bɔla dɔn tira ha bira tali man gba naa kɔŋ a la di yɛlibu ka a tuma zaa zuŋɔ ka n ti lan bɔla a na paɣa ka a yɛn ni bo zoli. A yɛrimi ni lakana nti deei nti lahi deegi yɛla pahi yɛla zuɣu bɛ o? Yini m-pun niŋ ma ka m be ka n ni be shɛm ŋɔ, ka di ti lahi nyɛla man kana ti fa ya ba, o n kana ka yi lahi zaŋ mie ma bɛ o? N kana ka o lahi zaŋ mie ma. M bi gbihira, m bi gbihira, di zuɣu ti chɛ ma ka a ti fa ma bahi. Man gba na bɔrila yi shɛli ni yi kana ti fa ma bahi. Oi, Abba! A yi dan ni chɛ ka m mali sal giragira shɛli ŋɔ, m lahi ka m maŋ ni m bi lahi gbihira. Ni wula? To ka a bi gbihiri ti gba bi gbihiri ŋɔ maa, nyin yiri ka a ti nya ti dini ŋɔ maa di bi so. Man gba zaa pɔri ŋun yɛn nya n dini, m bɔri ni a yi daŋ yihi ma yɛla maa ni, domin ŋun daa kuli yɔhim ma ka ti mali a sal giragira ŋɔ maa, ka bini ŋɔ pɔi ti ni n ku dihi, n ku dihi, n ku nyu. Ni wula? Hali yi leei damdi bɛ yɔɣu ni gba, m bi nyari bɛ asama. Ni wula? Ka zom Naawuni ka a tiri ku je dɔɣa man je dɔɣa man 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 bu man la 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 nyɛla daa bi tariba man mi de na bi ku bi tɔri wali je dɔɣa. Abba. Ai, yin dɔbɔ mali a dɔbɔ mali yi de yi piɛligu yi piɛligu kpiim piɛligu kpiim piɛligu. A di nyɛ do shɛm bɛ o. Di nyɛma ya di nyɛma ya. A di wum ya bɛ o yili tiŋ maa yuli n ku bɛ o noli ni. Tiŋ maa yuli bɛ o noli maa ka ba gba zaaha ka gira gira girigiri ŋɔ ka di doli ma n ba. N ŋɔya bo a kpani ku malila girigiri maa bo lee ku nyɛ girigiri? Ka ŋuni n-daa chɛ ka n chaŋ ti zaŋ li la dee o daa chɛmi ka n chaŋ ti mali sara shɛli ka di dee di yɛn zaŋla kpaa chaŋ ti kpahi dee gballi zuɣu ka n zaŋ kpaa ŋɔ chaŋ ti kpahi bia ŋɔ gballi ŋɔ zuɣu ka bia ŋɔ yiɣisi ma zali a nyo ma sari giragira ka o chɛ ka m mali ŋɔ maa to lala sari giragira maa ka ban yɛli ka a mali yili biɛligu ŋɔ maa. N wumya bɛ o ka niriba ni yaa bini ne o niŋdi wula? N daa ku baŋ ni a yɛn niŋ shɛm ka o nini neei. N ka mali o ti yihili o ti yihili n zuɣu ka chɛ ma yi maa yi maa zaɣ a sari giragira ka chɛ ma. Abba! Yi maa sari giragira ka A chɛ kpɛma ma. ka o ti do shɛm ŋɔ maa o yɛla bi niŋ a yoli. Nyɛma zɔri pali zuɣuro pali zuɣuro ŋun ku doya ŋɔ ŋun ku doya ŋɔ maa ŋuni n daa chɛ ka n zaŋ kpaa maa na ti kpaa maa hali ka n ba zuɣu m bi niŋ nia ni n deei n daa kpaa kpaa ŋɔ di lee niŋ ka n daa bi mi deei doo gballi pali a gballi ŋɔ din daa niŋ din daa nyɛ deei din tuuma jia pali zuɣuro pali zuɣuro. Ka yinyari ka o naɣ yɛn kpe maa yoo. O bi maa yinyari ni pahi zuɣu ka ŋun ti yɛn bia so so ka duu ŋɔ ni ŋun be duu ŋɔ ni eh? O yi piɛligu lana eh? A ku chɛ ka tiŋ maa yɛtɔɣa yi a suhu ni eh? A ni mali ti do do shɛli a ni doya ŋɔ ka tiŋ maa yɛla n-kuli lan bɔr a eh? nimaani ye ka a yi niŋ kpa. Eh? Nyɛba ti chɛ ka n yirigi. Yawa. Yawa. Fama ban zala kudura naa zuɣu. Yawa. Oi. Bilan. Achiba. Bilan ka ni yɛn kpɛ shɛli. Bɔ. Shee nyini faama bahi. Ʒiri na a ni chɔn tali. De sari gira gira. Sari gira gira yisima zali maa. Bɔ ni. Bɔ sari gira. Ee kii kii yin doli ma. Yin doli ma faami yɛrɛ bahi na yini nyɛ de. A ka shiri bin zama. A bin zama. Ka ti mo kpiimbo kpiimbo chaba. Ma na zi nyɛ ka kii yi bom niri pa o ni bom ma ti paai shɛm ŋɔ maa. Saba ni chɔŋ tali chaba. Kpiimbili nyɛ o bee kpii ti tali. Kpiimbila kpiimbila Naawuni zuɣu kpiimbili lan doli nyiŋgo ka a kuli kpuɣi fiɛbi tiŋa ka ka mi lan goli nyɛ guli guli zoli goli chɛ kuhiri gili na a ni chɔŋ Di zuɣu ka laa dee a mi di sɔŋsim bɛ o. A chɛ kpiin kura gba maa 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 baɣa ka bi ni biri ti yɛ kpiimbihi yɛltɔɣa chɛrigu a ni kuli yɛli ma ŋɔ ni bi niŋdi bukaata ti a ka a a a a a a Ka laa di bɛni. Ŋɔ A nyɛ nyinyɛhi bɛ o. Ka kpɛŋɔ ni. Kara wa nyinyɛri bɛ. Kpɛŋɔ ni. Wa. Amiya wuli ŋɔ lo bilan to ya. Eh? Ya ko me won taɣi lu ŋɔ maa. Wa ko taɣi binkɔbiri maa. Wa yi zaŋ o na pɔŋ ŋɔ sa, a ni yɛl o hali n yɛl o ti sɔŋ tiŋgbani ni. Ka nir ku tooi deei n lihi dimbɔŋɔ zaŋ dimbɔŋɔ deei n ŋɔla ŋun be. Asani ka tiri kpɛri na maa n-yaba. Asani ka tiri kpɛri na maa. Ti kulimina. Ti kulimina. N yi mi ti tum yɛtɔɣ shɛli ka niriba baŋ di soli. A paɣi. N kuli shɛya nyaŋa o ti guula kira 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 ka bɔhi ni wula ni kpi n yi doli ka bɔ kpiibili bee kpi zita ni kpiibila maa n kuli lɛbiya ko ma chɛ nya ka o shɛla luɣuli n kuli yiri o maŋa o takara maa ŋɔ. Aba alahaji kuriti a dee a sɔɣi kpiimbi pam yuui a yeyi ka suɣuri kuri o nya. Wuma kpiimbili ŋɔ maa o daha. Ka suɣuri kuri o nya. A nya ka suɣuri kuri o maa ka ka suɣuri kuri o mi dee dee ka a ti nya maha kilibili ka. Faamiya faamiya ma bahi di zuɣu ka o dee. Achiba o faami ma bahi dee o faami o. Da ma ma di ka ya ti faama ka di nyɛma ka yɛ o faami ma bahi ma. To a mali a noli ŋɔ maa zuɣu n chaŋ bi goli chɛ Sari gira gira pa ma. Di zuɣu tuma ka a yɛn tum ka bi dee ka bi tum li ni din tu ni a tum li shɛm. Ka tum li Wai Naawuni. yi waasu yi su n ŋɔ maa ka di yɛn ti dee. Wai wai. To mimi wula ka Wai wai. A yi nyɛ ka suɣuri kurili ka di. Chiba bi ka kuli niŋla ko ko tulan. Chɛ yɛli kam ka faama ba a yɛn chɛ o zaa man bila wumda. Ba man kuli yɛn tuɣili mi ko o ti ʒe ma lala asam gam. Bi shɛɣu o bi niŋ N yɛla mi O yɛli yɛltɔɣali. di yi ti niŋ lala maa nyɛ ŋmɛm ni puɣi ti n yɛbi saviɣu n yɛbi saviɣu saviɣu ŋuna kulagaa kam kulagaa kam din gbiri sɔɣiri niriba saviɣu ni ka bi kurili yɛlimi n yɛbi saviɣu maa nyɛli o to kpim ŋɔ ti du n je noo don tabili ŋɔ ti je noo don tabili ka a yɛli n yɛbi ku niŋ kuro noo nyaanga biɛɣu yi ni ku niŋ ŋun ni chaŋ gili ŋɔ zaa hari n tu ka Ma bula bi la di la ka nyɛ. Nyɛ ka na sɔŋ na kpuɣi jaandee ka fi ka ku. Ka fi ŋun bala. Ya billo. Ya billo. Ya billo. Yɛbi ŋɔ shee. Ya billo. Saviɣu yɛbi nyina kpahi na pɔŋ Ya billo. Yɛbi ŋɔ shee kere su Ya n na billo. ʒi nyɛli n na ʒi nyɛli ti yi tɔra ban le lua Ya billo. kai cham ti doli a duu shee Ya billo. amiya ala ye ko dagban Ya doli ya billo. n ŋɔya zɔri n yɛbi saviɣu Ya billo. n yɛbi ŋɔ shee n yɛbi jina kpaali to di nyɛ kendi n yɛbi jina kpaali Wai wai na. Nyin yi gari kpɛ ŋɔ niriba ni ka a na pɔmpu ba je di yi shiri nyɛla de di yi shiri nyɛla di yi shiri nyɛla nuu biɛla nuu biɛla n bɛ a kala bili ŋɔ ʒim ni eh Kpɛm o ni ka ti nya. Kpɛm o ni ka ti nya. De kpɛm o ni kpɛm o ni. Kpɛm eh eh to kusi kpɛ o ni. Kusi kpɛ o ni. Ka kpɛm o ni yaba. Dagbando. Eh. N ka na ya. Ah ah. Hasa. Awuya, ne tuzo sun. Wo izan yɛlɛ faama. N wa so kama ne puya ya, yo ti wuli ba wo daha. Wo daha. Woma. Ka ye nye ni tɔgɔ jɛ. Ma ma ŋuni ya. Ne ne bɛ bɔ ni ɲɔ ni ɲɔ di ta ta fa shɛli ma. Wɛ. Eh. Mirina. So piɛligu zuɣu yɛltɔɣa. Oyi la la la. Ma ne ne ʒiya mi kuli ʒiya ka bi tiɛ ne ne paɣa zaŋ bahi. Ka n chaŋ kpuɣi niŋ kpaali ni yina. N zuŋɔ de. Ai ma nyina ya, woma ma mina sa ya. Ti daa tooi gubi nyaŋ yɛlli maa. To amaa yɛltɔɣa maa. Dagban doo n ka buchi. Mo kuli ka buchi. Ma ma bila nyura ni so ka fo ma. Ayi a bi mali mi. Maa nyɛ ya eh maa ni niŋ shi shɛli ni n di nyu maa chibili ka n di nyu maa chibili ka n di nyu maa. Ŋɔya ma tima maa zaa naraŋ salli. N yab ma chɛ ka n na boli. Ka Nyama. bulabila maa ni yɛ yɛli ni salli ka na kpuɣi na kpuɣi ka o tira. Ma nyɛ nyahi ŋɔ maa wa yihi nyɛ nyahi maa na di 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 gbaai ma mi di. Wa yihi nyɛ nyahi maa na. Ma pun bi yaa tɔɣisiri ŋɔ maa kpɛŋɔ ni. Wa kpɛŋɔ ni. Bɛɛ so ni nyu kom. Wa ma. Bɛɛ so ni nyu kom. N nyu kom. Dini naraŋ siligi. Ai ni ʒiya ŋɔ ma pala bin diɛmdigu nabi ŋun di napɔŋ yila de n no kpɛna n yi mi nyo kpii ta paɣa shi nyɛ nyɛma. Wai sar gira gira. Wai sar gira gira. قالوا لا اله الا الله واله الا راجعون. A nyɛ zuŋɔ tariga zo maa zɔbu zaa kpe gballi ni zuŋɔ ti nyɛ din be shɛm zaŋgurinkpaa ni zaŋ a na sarigiragira ni zaŋ a na a ni kana ti nya gballi ni nyɛ shɛm gballi ni nyɛ shɛm gballi ni be shɛm. Ah!